Ripengrang, ia video-de na·simang dake dal·dalgipa manderangna ong·jane, changgiminrangna ong·jamo, ia setting-ko dake changgiminrangna ong·ja, changgijagiparangsa, da·o gital gital Facebook chalaimina da·o jakkalenggiparangsamamo, unasa na·simangna uiatenga, da·alni video-de ian ong·gen, Facebook-o tag ka·gipani giminmo, nang·na ripengskarang tag ka·atgipa video ba photo-ko na·a maidake remove ka·pilna gita man·gen, maidake remove ka·gen, aro nang·na tag ka·na man·jana gita na·a maidakgipa setting-o dakemina off ka·na gita nanggen. Uni gimin video-ko ra·bara aro ia mingsa nang·ni story dongipa gitchamkomo skango re·angba bilsi 1 aro re·angba bilsi 1-rango nang·ni story update ka·gipako na·a maidake nipilna gita nanggen. Uni gimin na·simangna da·alo ia video ra·baa, na·simang video screen-o niaibo, unode ma·sirikna man·agenmo. Hai rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jawal YouTube channel-ona. Na·simang nienga salantin Garo Jawal YouTube channel-ko, na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·aibo aro bell icon sikdepe donangbo, jedakode angni video gital update ka·taio gital notification-ko man·soeming joljol sikdepe nina man·a gita. Dema an·ching hai joljol petpet damgija phone screen-o niangna, maidake tag ka·gipako off ka·na nanga, aro maidake tag ka·gimin video ba photo-ko remove ka·na gita nanga, aro nang·ni story update ka·giminko na·a maidake nipilna gita nanggen. Uni gimin anga ge·gittam dake na·simangna iano setting-rangko dake ra·baha, na·simang video-ko chakchike niaibo, unode ma·sirikna man·agen. Hai joljol an·ching petpet damgija phone screen-o niangna. Ripengrang, da·al an·chingde joljol phone screen-o niangna, petpet damgijamo. Andakeming an·ching maidake dakna nanga, skanggipa an·ching story update ka·gipani gimin niangchenggenmo. Skango nang·ni story update ka·gipako skang niangchengna. Na·a Facebook-ko open ka·bo, Facebook-ko indake open ka·emina. Facebook open ka·ani ja·mande nang·ni profile dongbaibone. Ia nang·ni profile sikdepo. Ia nang·ni profile side-chi donggipako na·a indake click ka·bo. Click ka·ani ja·mande ia three dot-o dakgipa dongabamo, ia three dot-o dakgipa ia. Ia three dot-o dakgipa, three dot-o dakgipa indake click ka·bo. Click ka·emina indake scroll down ka·atbo. Scroll down ka·ateming iano archive ingipa donggen ne. Archive ingipa donggen ia. Ia na·simangni mesokatenga ia archive ingipa. Ia archive-ko na·a indake click ka·bo. Click ka·emina skango nang·ni story update ka·giparangko iano nikna gita man·gen. Maidake nigen? Ia story archive ingipa dongamo. Story archive ingipako na·a indake click ka·bo. Indake click ka·atode nang·ni skango story update ka·giparangko ia nikchimgen. Ia nibo. Baitarango January-rango update ka·gipa donga. Aro dingtang dingtang ian skango update ka·giparangmo. Indake check ka·na gita man·gen. Ia ka·machim indake salonate, indake salonatemina nipilna gita man·gen. Aro na·a photo skang update ka·giparang namnamgenchim ong·ode screenshot ka·eba ra·rikna gita man·aigenmo. Nibo anga indake update ka·giparangko anga maibengamo ia. Ia skango angni story update ka·giparang ia. Indake story update ka·giparangko nipilna gita man·aigen. Na·a maidake dakachim nibon. Io click ka·atenga. Ia angni skango story update ka·gipa ne. Ia angni skango story update ka·gipako anga na·simangna da·o wate mesokatenga. Net namjekon. Ia. Ia, indakemingna story update ka·gipako indake nipilna gita man·gen. Da·ode ia story update ka·gipani giminde ong·jokbamo. Da·ode, an·ching back ka·angtaina, back ka·angemingna da·ode ia Facebook-ko i·bataina. Ia Facebook-ko i·bataimingna da·ode mai dakani, nang·na tag ka·gipako remove ka·na, aro tag ka·na man·jana gita off ka·e donamo. Da·ode iko indake daktainade iano, ia chipak i·baskabone, jakrachi line ge·gittam dake sakdebo nang·ni profile donggen. Ia profile-o indake click ka·bo. Click ka·emingna setting-ona re·babo, setting-ko sikdepo. Setting-ko sikdepemingna, da·ode ia chipak indake scroll down ka·babo. Dake scroll down ka·baemingna, da·o dake scroll down ka·bo. Scroll down ka·bo, ka·atemingna, da·ode activity log inggipa dongabamo, activity log ia nikenga, activity log. Ia activity log inggipako na·a click ka·bo, activity log-ko indake click ka·atode, nang·na indake enter ong·gen, indake enter ong·ako na·a da·ode iano nikenga, public task inggipa dongabamo, ia public task inggipa, ia public task inggipako na·a indake click ka·bo. Ia public task inggipako click ka·a ong·ode, nang·na tag ka·giparangko gimikkon nikgenok. Nang·na tag ka·gipa gimikkon nikgen iano, ia nibo indake tag ka·giparang dongabamo, ia. February-rango tag ka·giparang donga ia bang·a tag ka·giparang. Uko na·a delete ka·nade iano all dakemingna tick mark ka·ataibo. Ia all tick mark dakajokmo ia nibo. All tick mark ka·jok. All tick mark ka·emingna da·ode ia ka·machi Na nikengebamo ia ka·machi remove task inggipa dongabamo. Ia remove task inggipako na·a indake click ka·ataibo. Da·ode ia remove ka·ahabamo. Ia remove ka·gipa da·ode iande matchotjokbamo, first-gipade. Indakemina da·ode gnigipako an·ching niaskana. Mai dake an·ching task ka·gipako, nang·na task ka·gipako off ka·genmo. Ua task ka·gipako off ka·e galna gita, da·ode an·ching task ka·gipako off ka·na gita niangskana. Da·ode task ka·gipako off ka·nade mai dakna nanga. Task ka·gipako off ka·nade da·o iachi, ia three line line dakgipa nang·ni profile-kon click ka·ataibone. Indake click ka·atbo, click ka·atbo, click ka·atemina da·ode setting-ona i·babo, setting-o sikdeptaibo, setting-o sikdepeming, na indake scroll down ka·babo, scroll down ka·atbo indake, scroll down ka·atemina, scroll down ka·atani ja·mande, iano na·a nikenga, profile and tracking inggipa dongabamo. Iako na·a click ka·bone. Iako indake click ka·atbo, indake click ka·atemina, da·ode iano nibo, indake scroll down ka·atjokode, iano ge·gni option nikgenok, nibo anga saldoatenga iako. Iano ge·sa, ia ge·sa off ka·e dongengabamo. Ia off ka·e dongenggipako na·a on ka·bone. Iako indake on ka·bo. Indake on ka·atbo. Indake on ka·atgenchim ong·ode nang·na task ka·giparang darangba task ka·na gita man·jawahamo. Darangba nang·na photo aro video upload ka·mitingo nang·na task ka·jawaha. Indakeming iko off ka·emina, ia off ka·gipako na·a on ka·e jakkalbone. Unode nang·na darangba task ka·na gita man·jawahamo. Dakeming da·alni video-de iasan ong·aigen ripengrang, na·simang chakchikbee niani gimin na·simang sakantikon mitelbea. Aro re·baenggipa video-ko niangna na·a video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Indakemina an·ching ia task ka·gipani aro story dongipani giminde an·ching ma·sirangjokbamo. Indakeming da·atamde hai sakantinan. Bye bye.